uyazi banqwela ntoni ngenye imini? Yeah. Iintsapho zethu sihlale nazo kwezi hostel. Ngathi ngepona inkosikazi yakwethu umfundi ngelafikeyo ingqeya zapha. Thini? Nqonde. Thini Nqonde. Kanti ngumuntu onjani mfondini? Yazi lonke lixesha ndikwazi ndithi unengqondo kanti uphambene. Luzokwenza ntoni usapho lwakho kule hostel nje mfondini? Hey? Xa uhleli nomfazi wakho apha, ngubani ozawutyabeka umzi wakho alima amasimo wakho? Nqonde, ukuba ufuna inkazana thetha nam mfondini. Maninzi amankazana endiwaziyo emanafrika ematyotyombeni. Ndakukuthethelela mfondini ndikuluselula le ngxaki unayo. Tyhini ithiza lo. Yazi lo mntu lo. Sawe. Nanga amanyala akho mfondini. Ucinga uba ndiyiboni le nto uba yikhondom? Atona. Hayi mana ayingomanyala lana wena Nqonde. Yazi Nqonde izolo. Ndihamba ngapha elokishini. Wathi gqenye intombazana idrive imoto yakhwaza isithi be wise, condomize. Yasiphosela ke ezi condom. Yathi sithathe endibhute nto sizaninceda. Ndaba ke ndinje. Yazi abantwana baselokishini badwebile mfondini. Bathetha into singaziqondiyo mfondini.